Mga headlines kan mga bareta, final testing asin siling kan mga vote counting machine asin ballot boxes ginibok ngunya na aldaw. Eskwelahan na bobotohan ni Vice President Lene Robredo nakaandam na. Mga personahe kang Naga City PNP nakadeploy na sa polling present. Mga pulis hali sa Naga na dapat magsirbing augmentation force sa probinsya kan Masbate ibinalik na sa Naga. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Amay kan subagong aga sa Santa Cruz Elementary School digdi sa siyudad ng Naga ang mga miyembros kan Electoral Board para sa mga paghahanda ngunya na paranihon ng pirilian. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Malinig, organisado na ang mga classrooms na gagamiton bilang clustered precincts sa papaaboto na eleksyon ngunya na Mayo 9. Ang seguridad, volunteers asin mga poll watchers kan kanya-kanyang kampo nakaantabay naman. Alsana kan mga Board of Election staff pasiring sa kanya-kanyang presinto ang mga vote counting machines para sa final testing and sealing. Makalihis sa nagkaperang serye trainings, seminars asin orientation. Pinili man giraray kan Electoral Board Chairman na ini, naliwat pagirumdumon ang mga members sa mga kanya-kanyang trabaho sa aldawnin eleksyon. Tapos na po mga boto, syempre lalabas na. So, titingnan ko po yung double check tayo. Ako na po mamili sa kunin ko na lang yung si Max Opo niya po para naman. Sige po. Kasi po naman maliwan ang hindi po yung Hindi po dito. Pagkabuto, automatic po yan. Kasi kung doon pa mamaya, hindi naman siya magpalagay. So dito po, pag sa third number, pagka... ayun po, pakataokan kong balota niya. Pagkakabigyan ng balota, nakalagay yung niya. Tapos lalabas. Ang sarong presinto, iguang electoral boards na pigbibilog kan sarong chairman, sarong poll clerk, sarong poll member, asin duwang support staff. Ako yung may pinakamabigat na responsibilidad sa election na to, dito sa akong presinto, dito sa presinto po ng Abella. And then yung poll clerk naman po, siya yung taga-keep ng mga records, yung mga pag-process, ng mga minutes, siya po ang mag-take noon. And yung third member naman po, assign naman po siya sa pagpaboto. So ako po ang ano ko po is pag-control ng balota. So yun naman po ang aming support staff. Sila po yung tutulong sa mga pagpapalinga, yung parang errands po. Maging mabuot, iyan man ang mayor na pagirumdom kan electoral board sa mga botante. Maging sana po makikooperate, hindi lang po sa mga botante, maging sa mga watchers natin, poll watchers natin, na sana po maging maayos at peaceful naman ang ating magiging election dito, lalo na dito sa Barangay Abella, and maging maayos lahat makaboto po na may mababait sila. Cindy Cuesta para sa GNN TV48 Naga, Norbert. Mientras tanto sa Karangkang Elementary School sa Magaraw, Camarines Sur, partikularmente sa cluster present kung saan maboto si Vice President Lene Robredo, higot na binabantayan kan mga electoral board ang ginibong final testing and sealing. Depektosong battery na kaipuhan in kaso magpalsok ang supply kan kuryente. Susog sa Electoral Board, aram naman da subuot ini kan technician. Asin na ipaabot naman da subuot sa pamayo kan Comelec sa Banwaanin Magaraw, Camarines Sur. Sa iba pang bareta, mga miyembros ng PMP Naga nakalatag na sa manlain-lain na polling present. Ang detalles kaiyan sa report ni Jerome Brito. Nakalatag na sa manlain-lain na polling precincts ang mga kapulisan sa syudad ni Naga subago katagod kan pagpunakan final testing and sealing kan mga vote counting machine sa Naga. Mahihiling ang presensya kan mga kapulisan sa lugar sa Macmarian Elementary School sa Barangay Balatas, Naga City. Enot naman na sinabi ni Police Major Ray Alvarez na 24 oras na nakabantayan sa iyang mga pulis sa mga polling precincts na sa iyang nasasakupan. Ito po kitang gabos na personal na deploy ito po sa mga linaagan ng mga BCN, kinader para Fernandez, and sa gabos kong mga polling precinct, ito po kitang deploy.
24/7 and after kaya may kapalitan sabi nga sa privilege and presentation ang government dapat din po sila maghalin unless na may po kapalitan sa lugar. Sa ngunyan, pegsyerto kan mga sakop na pulis sa station sa Naga na maging tranquilo bago asin sa mismong aldaw kan perilian sa syudad ni Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, pooling present na pagbobotohan ni Vice President Leni Robredo sa Karangkang Elementary School, pinag-aandam na ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Ang Karangkang Elementary School igdi sa Banwaan nin Magaraw, Camarines Sur, ang voting center ni Presidential Candidate Leni Robredo. Igdi sa Cluster Precinct 64B, maboto si Leni. Huli digdi, igwang inaasahan na mas higot na pagbabantay sa seguridad asin mga taga-media. Pakarhay na ang mga polling precincts, ang mga waiting areas. Paglaog kan botante sa gate, hiling natulos kung sa ina presinto maduman. Si Principal Grace Cedilla dawa sibut pa kan mga pagpreparara sa mga pasilidad kan eskwelahan hasta sa ngunyan, maugman na may kandidato sa pagkapresidente na maboto sa iyang eskwelahan. Siguro para sa ko po, excited man po ako for the long time baga. Dahil pa man ako nakapakuyan nga, nakatukaw sa kuyan, araw kani yung borotohan na igwang kuyan ni sarong BP na maboto digdi sa nguyan presinto. Ini ang primerong beses na maboto si Robredo sa Karangkang Elementary School, makalihis na magpalipat hali sa Tabuco Elementary School sa syudad ning Naga. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar ni punong barangay ni Nita Aspe kan barangay Karangkang Magaraw, Camarines Sur na igwana sindang pinagtagamang lugar para magsirbing parking area sa aldaw mismo kan eleksyon huli kan pinaglalaoma na pagdakol kan tawo sa saindang barangay. Huli tadigdi maboto ang kandidato sa pagkapresidente na si Vice President Leni Robredo. Expected may po talaga na grabe ang tao na maabot. And si mga sasakyan, may nakadesignate na po kaming yung parking area, dyan po sa may chapel. And digdi po sa entrance and exit po kang elementary school. Igo po akong naka-assign na 2 tanod sa entrance and 2 tanod po duman sa exit. And then duman po sa may parking area, igo din po. And ansaro ang ang way kang paglaog asin pagluwas kang mga sasakyan, igwa na po kaming plano na kung si mabalik po duman sa Pamagaraw, ma-exit po duman sa may part kang Zone 4 sa may palikuan po maagi pong libod, and duman po sa pag-abot po sa pagpasiring naman po sa Naga, diretso lang po. Sa pagbabalik kang Newsbreak, mga pulis hali sa Naga na dapat i-deploy sa probinsya ng Masbate da Inadagos. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, sa Albay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Magsama-sama tayong magbalitaan at kwentuhan dito sa GNN TV 48 Naga. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak.
Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Padagos pa sa mga bareta, dainadagos ang deployment kang 34 pulis na hali sa City Mobile Force Company kang Naga City Police Office. Pasiring kuta na sa probinsya kan Masbate matapos subot na mabawion kang PNP Regional Command ang saindang direktiba. Susug ki Police Lieutenant Colonel Errol Garchetorena Jr. Idideploy na lang giraray ini sa syudad ng Naga huli kan mga darakulang aktibidad siring kan One People's March. Dahil nga yung reason na sunod-sunod yung activities natin dito sa loob ng Naga, and we made use of them sa deployment ng lalo na ngayong May 2 to 9. So ginamit na lang natin sila. It was instructed by the regional office na i-standby yung NCPO. So for that matter, yung grupo na yon, we made it possible na doon pa rin sila mag-duty sa parehas din, dutyhan nila doon sa election areas. Yung mga precincts, nilagay na natin sila sa mga institusyon na ginagamit ngayon ng COMELEC. Ang hiniram lang sa atin dito, yung dalawang sasakyan, saka yung dalawang driver na pinadeliver natin sa region. Isinara na sa bulos kan trapiko ang porsyon kan Magsaysay Avenue, partikularmente sa parte kan tulay kan Magsaysay. Hasta kanto kan tinampo pasiring sa Barangay Balatas asin Barangay Dayangdang. Ini para tawan dalan ang gigibo na pagbugtak ng stage para sa aktibidad sa maabot na Biyernes. Sa iba pang bareta, naibaba sa 11 ang active cases kan COVID-19 sa probinsya ng Camarines Sur matapos na may 6 na nakarecover basado yan sa May 2 Camarines Sur COVID-19 case report. Alagad igwaman 4 na bagong COVID-19 positive nagikan sa sarusan ng barangay sa Banwaan ng Lagunoy, Camarines Sur. Puon kang magkaigwaning COVID-19 pandemic, uminabot na sa 16,991 ang nagkaigwaning COVID-19 sa bilog na probinsya ng Camarines Sur. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Programang ini hatod sa to kan Transfer It, Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Kape ni Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon.